Chin miphun ka u le ka nau ka thi sakhat zeitik hmanh ah ka philh hnga lomi ka Chin miphun ka unau hna. Atu zanlei caan te zongah ka dawr chung tein forhfialnak biathli tawi te han chim ṭhan ka duh. Nihin ni kan dothlennak hi kan pupa hna dothlennak si lo. Kan fale zei hngal lo hna dothlennak zong si lo. Atu lio i a lung a fim bak ciomi nih kan tonmi thil a si caah kan dothlennak a si ti kha pumpak cio nih kan dirpi hau. Chanlian Mualcin dothlennak si lo. CNA dothlennak si lo. CDF hriamtlai hna dothlennak si lo. Kan Chin mipi vialte nih kan dothlennak si. Kawlram mipi vialte zong nih an dothlennak si. Sihmanhseh kannih cu Kawlram ah a cawlcangmi kan si lo. Kan Chinram te a cawlcangmi kan si tikah kan Chinram i kan ralkap hna a dirkaptu mipi kan si awk si. Dothlennak hi mipi in ai thok. Mipi tel loin hriamtlai in cawlcang kho lo. Cucun nangmah kha kan dothlennak nih aan herh. Nangmah tel in dothlennak ai thok ti kha zeitik hmanh ah kan philhpiak hlah u. Rak kan philhpiak hlah. Kan dothlennak a thazaang a der tuk. Khrihfabu CBCZA Khrihfabu 10% pekmi kha 5% pek kan van ti i 5% zong ai pe lo. Khrihfabu cio in cucu CBCZA pi kha a der cang. CBCZA pi hmanh der sehlaw nangmah der lo ding in thazaang pek kan duh. Na khua thazaang pek kan duh der lo ding tein. Na Khrihfabu der lo ding in thazaang pek kan duh. Kan ṭan hau, kan lo hmaban, lo hma kan chuah rih lo. Lo hma kan chuah in cun kan i din te lai. I dinh caan kan phan deuh rih lo. Ahohmanh i dinh tak awk kan ṭha lo. I din hlah usih. A chawng khu hlah usih. Tlang rian ṭuan in ṭuan hau. Inn khat pakhat ti i tlang rian ṭuan ah kan rak au tawn bantukin nang kha awlh hleimi na si lai lo. Kan ram nih nangmah an herh. Chinland Club nih khua kip tukmi USA ram chungah a khua kip tukmi kan thawhmi um rih lo. A der thawm tuk. A tlawm tuk. Khua kip kan inn tukmi hna Chinland Club Center pi in khua kip kan inn tukmi hna hi zaangfah tein kum hmasa kum hmasa chinnak in a tlawm deuh tukmi nan si ko caah khan zaangfah tein rak kan thawhpiak ko thek ah rak kan pek piak thek ko nan kan pek piak lo le nan kan thawhpiak lo ahcun kan raldohnak ngol hau lai. Kan ngol ahcun mit awng mit awng hlaing sal kan si ṭhan lai. Ngol awk a ṭha lo kan ti lengmang mi, hnu tawn awk ṭha lo kan ti lengmang mi hi mipi lei in dirkamh kan hau tuk. Mipi lei in mipi lei in a si kho chung in nan kan dirkamh hau. Kan ralkap hna kan dirkamh hna hau. Kan hriamtlai hna kan dirkamh hna hau. A khua kip kan ṭan hau. A Khrihfabu kip kan ṭan hau. A hlan ahcun CBCZAP hi kan foundation ah kan rak ruah tawn. Kan foundation si kho ti lo. Kan Chinram mi kan Chin mipi nih freedom tein luat te kan ṭhut kan dir khawhnak ding caah nangmah kha kan foundation na si hau. Na khua kha kan foundation si hau. Na Khrihfabu kha kan foundation si hau cangah. Pe ko u, pe ko u. Nai ngaihchih lai lo. Ni a tlang deng, khua a dei deng. Khua a dei hlan ah i ngol hlah usih. Ni a tlan hlan ah i ngol hlah usih. Ni a tlang deng, khua a dei deng. Zaangfah tein kum khat hnu kum khat der si loin kum khat hnu kum khat ṭhawn chin i thazaang lak deuh ding ka si. Cucaah cun kan hriamtlai hna rian le kuan heh tiah cawkpiak an hau i ei le din cawkpiak an hau i meithal kong kan chim lai lo ei le din fat ei hnipuan rian le kuan heh tiah cawkpiak an hau. Atu kan thawhmi vialte hi thlakhat kan thawhmi vialte hi kan hriamtlai hna ei din chim hmasa lo. Rian thong le fat ei hnipuan cum ko seh. Cucaah cun kan derthawm tuk nangmah ruangah si keimah ruangah si ti kha aho paoh nih vuan kan khan hau i thazaang thar kan lak a hau. Zaangfah tein kan Chinram kan hriamtlai hna dirkamnak ding ah hin nangmah kan in herh. Na family kan in herh. Na chungkhar kan in herh i na Khrihfabu kan in herh. Rak chuak ko, rak chuak ko. Nangmah kha kan Chinram damnak ah number one na si. Kan Chinram ṭhawnnak ah nangmah kha number one na si. Kan ralkap hna ṭhawnnak ah number one na si. Zaangfah tein hi hmun te hin khua kip kan ṭhawn a hau, Khrihfabu kip kan ṭhawn a hau, pumpak kip zaanghlei kan cawi a hau ti te kha zaangfah tein hi hmun te hin in forhfialnak bia te hon chim ṭhan le hon chimh ṭhan ka hon in duh ko hna. Tampi lunglawmhnak ka ngeih.